Uwitwa Erike afise ubunywero buri ahitwa mu Gikoma, zone Rubirizi, komine Mutimbuzi, ari mu batunga urutoki n'abihereza ibinyobwa vya Brarudi ko yanyomoje mu kuduza ibiciro. Isoko ryacu rimenyesha ko muri ako kabare Amstel bayigura 7,000 mu gihe igiciro kizwi ari 3,500. Iryo soko rimenyesha ko n'ibindi binyobwa babiduza ibiciro. Hariho umuntu witwa Eric, uwo ni umukozi wa Regideso. Ako kabare gafisemo ibinyobwa vyose. Amstel ibiciro vya leta ni 3,500, haragihe bishika bakayigurisha n'7,000. Ikindi cupa Royal mu mategeko 3,300, naho hari aho bishika mu kudandaza akarenza ayo mafaranga. Ikiyeri amategeko ni 2,500, aho hari aho bishika gashikana 4,000. Uretse iryo duzwa ry'ibiciro vy'ibinyobwa, isoko ryacu rimenyesha ko atawe baha inzoga ataguze inyama yokeje muri ubwo bunywero. Iki tubabaza gusumba ivyo vyose, umuntu ubajije uti icupa nk'iri rirahari, ngo ririho, umugabo ca mu gikoni. Ntugire mu gikoni uguze inyama imwe, uyu munsi urashobora gutombora ukabura ntutumye ako kandi gacupa, kumbe wari ufise make, hanyuma kugira ngo subirayo gura akandi kanyama. Ahandi baduza ibiciro uko bishakiye aho muri zone Rubirizi ni mu bunywero bwegukira umukoroneri azwi ku izina rya Bukuru. Isoko ryacu rimenyesha ko batumva ingene aduza ibiciro mu gihe ibinyobwa bihabwa n'ishirahamwe Brarudi. Uwundi agira kabiri, umukoroneri witwa Bukuru aha mu Gahahe Carama, nawe afise ikirabo akagira n'igeko nk'uko nyene bose bafise ibirabo n'amateko. Umukoroneri Bukuru, ibiciro vyubahirijwe na leta nk'uko navuze bigurwa rimwe rimwe, kiretse hari aho bihinduka na wene ugasanga ariko agurisha nk'uko abandi bagurisha mu kuzimba, Amstel 7,000, Royal 5,000. Na wene kugira usabe icupa rimwe uca mu gikoni. Inyama brochette imwe, brochette igurwa 6,000. Abo bihereza ivyo binyobwa vya Brarudi aho muri zone Rubirizi basaba abafise ubwo bubare guhindura iyo nyifato itabahesha iteka.